Iya manenna amala-amala engkae pura pololona ri lino, tapi de nengka millau addampeng lao ri tomatoa pajajiammu iya dua, de napaterimako amala-amala engka pura mupigau. Kita yakin dan percaya. Bangsana iyede ri lalenna uleng Ramalang, parellu siaddampeng-dampengengki idi padatta rupa tau. Tapi yang diutamakan di antara anak dan orang tua. Kadang-kadang melo mattama uleng puasa, idi lapong anana puraki maladde tassala ri tomatoatta. Kadang-kadang de mappangewang, kadang-kadang dipeddiri atinna, kadang-kadang diala mattoni pale gaganna, engka sipura darengngi losiki marala, nagilikki mapparkara sibawa tomatoatta, idi'na tau de nanitai decenna lino nennia ahera. Tomatoa malebbiku yang hadir. Koni parellu ritarakai riaseng tomatoa. Magai nakkada Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naiya idi rupa tauwe, narekko maccako pakalebbii tomatoammu iya duae, naiya pappakalebbina Puang Allah Ta'ala maladde ko napakassiase ri seseta. Tomatoa malebbiku ya. Tapi kalau anak yang beriman kepada Allah, mesti nasadari alena makkeda iya ananae, idi lapong anana menengnge pabbalu-balukeng, menengnge anu melo diobral, naiya tomatoatta noddikki, noddikki nabalu. De gaga, noddikki nabalu. Menengnge balu-balukeng naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita sebagai anak perlu kita menyadari diri kita. Narekko engka mopi tomatoatta, illo sujukki, illo addampekki lao ri tomatoatta. Nasaba idi rahmatnya Allah adalah rahmatnya datang daripada kedua orang tua. Nah, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Sininna tomatoa malebbiku yang kahadir ri lalenna iya onrong mabarakka. Pada malam ini kita sudah memasuki malam ke-11. Beberapa banyak yang sudah kita laksanakan pada bulan Ramadan, diakkeccengi riasengnge amala melo lao ri pangolo lao ri Puang Allah Ta'ala. Bulan Ramadan, bulan yang penuh dengan keberkahan dan rahmat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di dalam ayat mengatakan, naiye ayat e iya matoh simakkuring dibaca. Tetapi kadang-kadang kita menangkapnya lain. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Iye ayat e sinobbini simata to mateppe lao ri Puang Allah Ta'ala. Kenapa orang yang beriman kepada Allah selalu dipanggil? Karena orang yang bisa melaksanakan perintah Allah dengan baik. Taitani sepa. Idi rupa tauwe narekko maccaki pigau'i seddie jama-jamang, tommangkiki risuro naripigau'i. Nabbetta-bettangiki tawe mopiki. Beginilah prinsip di dalam keimanan kita. De nakkatu mobbi makkedae sininna de to mateppe lokko mai. De, tapi selalu dalam keadaan orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ri lalenna uleng puasa. Ae sininna nasetto mateppe, diwajibkan atas kamu puasa sebagaimana umat-umat yang sebelum kamu. Karena kamu adalah orang yang beriman. Tomatoa malebbiku yang hadir. Ri lalenna iye de ayae, naseng anre gurutta to Sengkang. Seddi ayat perlu dimaknai dengan keimanan. Iyede ayae ri lalenna aturang malebbie, narengngi petunjuk Puang Allah Ta'ala, kita sebagai orang yang beriman dan bertakwa kepadanya, mesti kita melaksanakan puasa dengan sebaik-baik. Naiya sitongeng-tongenna desengnge puasa, cinnamitu makkada kita menahan lapar dan haus. Tetapi di dalam tubuh kita, nudding maneng ripakkuasa pake. Taitani se, narekko idi urane, narengngi matu Puang Allah Ta'ala, magai ri lalenna bulan suci Ramadan, nalorang riakkitang, nalorang riita akurangnge, nalorang ribaca-baca. Berarti kita akan mendapat pahala. Tapi ri lalenna uleng Ramalangnge iyaro matatta, narekko lokki joppa-joppa ri kota-kota maloppoe, iyarega engka tau joppa-joppa na de' manaha na disanna-sanna na siseddi temaniha, Makkedai anre gurutta, narekko kabatulangngi seddie rahmatna Puang Allah Ta'ala, de' musanna-sanna semita makkedai Nabitta lolongakko appalang. Tomatoa malebbiku yang kali. Makkedai ri lalenna hadis, "Rabbi shaim laisa lahu min siyamihi illa tama'un." Kadang-kadang orang yang berpuasa hanya mendapatkan haus dan lapar. Sininna tomatoa malebbiku yang hadir ri lalenna iye onrong mabbarakka. Ri lalenna iye puasae, makkedai anre gurutta, narekko mappuasaki ripappuasa manenni lanro ale sininna watakkale. Taitani se'na. Narengngi mata Puang Allah Ta'ala, nalora riakkigunang lao, nalora riakkamalakang lao ri diceng. Narekki jari Puang Allah Ta'ala nalorang diakkatenning anu nuddingnge bermanfaat kepada orang banyak. Tapi kadang-kadang kita lain. Narengngi mata Puang Allah Ta'ala agami silodita, narekko engka anu masalah, iya topa silodi tangnga. Narekki jari Puang Allah Ta'ala, narekko engka anunna tawe, iya topa gaganna tawe silodi ala. Naresiki aja Puang Allah Ta'ala, narekko melo siki lao, kadang-kadang kita melangkahkan kaki untuk melangkahkan kaki ke maksiat. Tomatoa malebbiku yang kali. Ri lalenna iye uleng Ramalang, kita perlu menyadari diri kita. Makkada idi rupa tauwe, de' tu gaga, Pak, melo tau mannennungeng, mesti engka yaseng kematian. Di dalam kematian mesti kita ingin beramal. Melo makkamala. Nasaba agami bawang idi rupa tauwe nu dipassalama'ki laleng kuburu, amal-amal yang baik kita laksanakan semasa kita hidup di dunia. Tomatoa malebbiku yang hadir. Idi rupa tauwe, nasaba ri lalenna uleng Ramalaiye 12 uleng napancajingengngi Puang Allah Ta'ala, siulenni bawang narekko magelloi amala-amala ibadata, 11 bulan yang dulu selalu melaksanakan maksiat, selalu bergelimang dengan dosa, tapi satu bulan yang penuh ini, kalau kita betul-betul ingin beriman kepada Allah dan kita mengikuti anjuran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, insya Allah, iya manenna dosa-dosa iya engka pura tapigau labe'e, weddikki naddampengeng Puang Allah Ta'ala. Tomatoa malebbiku iya engka hadir. Tapi engka melo wapparingngerangang maneng lao idi. Narekko idi rupa tauwe makkeda anre gurutta to Sengkangnge, wettukku mappasantreng di Sengkang sibawa Ustaz Haji Rusli. Idi naseng ana, narekko melo mako, narekko masenni alemu to mateppe lao ri Puang Allah Ta'ala, agami parellu maladde riparakai. Taparakai tomatoatta. Taitani sepa. Makkedai anjuranna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walaupun engkau melaksanakan salat lima waktu, melaksanakan salat sunnah, melaksanakan ibadah-ibadah yang lain, demi untuk mencapai amal-amal yang tertinggi. Tapi kadang-kadang kita tersilap. Na iyaro tomatoatta kita abaikan. Iya manenna amala-amala engkae pura pololona ri lino, tapi de nengka millau addampeng lao ri tomatoa pajajiammu iya dua, de napatarimako amala-amala engka pura mupigau. Kita yakin dan percaya. Bangsana iyede ri lalenna uleng Ramalang, parellu siaddampeng-dampengengki idi padatta rupa tau. Tapi yang diutamakan di antara anak dan orang tua. Kadang-kadang melo mattama uleng puasa, idi lapong anana puraki maladde tassala ri tomatoatta. Kadang-kadang de mappangewang, kadang-kadang dipeddiri atinna, kadang-kadang diala mattoni pale gaganna, engka sipura darengngi losiki marala, nagilikki mapparkara sibawa tomatoatta, idi na tau de namitai decenna lino nennia ahera. Tomatoa malebbiku yang hadir. Koni parellu riparakai riaseng tomatoa. Magai nakkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naiya idi rupa tauwe, narekko maccako pakalebbii tomatoammu iya duae, naiya pappakalebbina Puang Allah Ta'ala maladde ko napakassiase ri sesena. Tomatoa malebbiku yang hadir. Tapi kita lihat sekarang ini, matebbe anana madoraka ri duae tomatoa pajajianna, engka muaga nengka nassesse kale. Ko majaji mua massesse kale, kita bersyukur sebagai orang tua. Tapi selama hidupnya, de metto sibokoreng bawang matteru-teru tomatoanna, tajeng narekko Puang Allah Ta'ala parekki paccalla de gaga paggangkanna, tomatoa malebbiku yang hadir. Naiya pammasena paturungnge Puang Allah Ta'ala, baik pole ri langie, baik pole ri tanae. Narekko degaga ridho daripada kedua orang tua, jangan mengharap rahmatnya daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tomatoa malebbiku yang kehadir. Idi konye tomatoae puraki mancaji anana. Makkokkoe mancaji tomatoani. Jaji tapangajari anakta. Narekko nolo mimmi tadeceng, tapangajari narekko marejjingngi diewa komporomi. Nasaba madoraki ana'e, nakarena idi lapong tomatoa, naiya anana'e nudding motu millo addampeng ri tomatoae, tapi iya tomatoae maressa millo addampeng ri anana'e. Tomatoa malebbiku yang kehadir. Kadang-kadang orang tua mempunyai kesalahan, tapi kalau anak yang beriman kepada Allah, mesti nasadari alena. Makkeda iya anana'e, idi lapong anana menengnge pabbalu-balukeng, menengnge anu melo diobrol. Na iya tomatoatta noddikki, noddikki nabalu. Degaga, nuddikki nabalu. Menengnge balu-balukeng naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita sebagai anak perlu kita menyadari diri kita. Narekko engka mopi tomatoatta, illo sujukki, illo addampekki lao ri tomatoatta. Nasaba idi rahmatnya Allah adalah rahmatnya datang daripada kedua orang tua. Narekko tomatoatta cecciki, jangankan tomatoatta cecciki, namua Puang Allah Ta'ala de to melo najelli-jelliki, tomatoa malebbiku yang kehadir. Amma makkadaki, wah, de to. Nasaba iya matebbe toni gagakku. Tomatoakku katona pura warengngi, nisseng toni ro alena. Jangan. Selama hidup kedua orang tua kita, kita memberikan kasih sayang. Taitani se, mappammula natampuki tomatoatta, langsung najajiangngi, menengngi engka namo muni ri cedeta, pura manengngi napappe, naccakki nanre namo. Tapi sisenna idi maloppoki macani sappa dui, dalupani tomatoatta, aga kira-kira? De to sonro matteru-teru dosae. Naidi rupa tauwe de akkatenningetta ri Puang Allah Ta'ala. Naiya asujuketta sujuki ri duae ri tomatoa pajajiatta. Bukan sujud karena melo dipakaloppo tomatoatta, de, kita sujud karena ridho daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba makkedai Puang Allah Ta'ala, naiya atakku, narekko melokko mitaka, bettuanna magello pakkitakku, magello anukku lao ri atakku, bettuanna parakaiya duae tomatoammu. Tomatoa malebbiku yang kehadir. Makkedai ri lalenna hadis, "Syahru Ramadan, syahru kataballahu alaikum siyamahu, wa sanadtu lakum qiyamahu, faman shamahu wa qamahu imanan wa ihtisaban kharaja min dzunubihi kayaumi waladat ummuhu." Tomatoa malebbiku yang kehadir. Naiya naseng Nabitta, iyaro puasae taparakai. Taparakai puasata, taparakai atitta lao ri padatta rupa tau. Nasaba namua tu tatahangngi luputa nennia dekkata, tapi sibawa matokki macai lao ri padatta rupa tau. Degaga amala rilolongang. De nabatal puasata, tapi appalanna degaga. Tomatoa malebbiku yang kehadir. Na iyaro senna Nabitta, iyaro puasae de menengnge bettuanna sijaguru ko seddie padammu rupa tau. Tidak membatalkan puasa. Tapi appalanna degaga. Degaga appala palolongang. Iyatu nakkeda Nabitta narekko bettuanna nacere-cerengi ko padammu rupa tau, akkeda ko bawa taddampenganga nasaba iya mappuasaka kasi. De naulle mappangewang, lona, lona amang-amang konyi, abela-belani idi cedde. Nasaba katonga tu tau macukke. Katonga tu tau macukke. Namua matu mammakkoi balinna, lele nacodo, nacodo. Sappa mati la, sappa mati laleng. Siwa mappangewang bangsana naiye nacicce Puang Allah Ta'ala. Engka to paringngerakku ri idi'ta makkunraie. Narekko tudang-tudakki ri lego-legota, siruntukki dua tellu, tabicara siba magello padatta rupa tau. Aja tarampe-rampe cellana, konja'na padatta rupa tau. Nasaba iyatu nasolangi manengngi amala-amala'na posata iya engkae ripigau ri lalenna tassessoe. Tomatoa malebbiku yang hadir. Sebagai kesimpulan, marilah kita memperbaiki diri kita. Bettuanna diparakai iyaro atitta makkeda, iyaro ko mappuasaki, iya tegai makkasolang, iya tegai cocok ri sesena agamata. Tasappai bawa iyaro. Narekko makkeda iyede ipigau'e, sicoco'i siba adanna to panritata, iyede upigau'e sisala siba adanna to panritata, kita tinggalkan yang merusak puasa, kita ambil yang akan membawa kebahagiaan dunia dan akhirat. Wa akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.